Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев акӑ ҫинче пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Кӗнеке вулаҫҫӗ, алӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ, Вӑрмарти ятарлӑ йӗркепе ӗҫлекен больницӑри пациентсем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Уйӑрнӑ вырӑнта кӑна туянмалла специалистсем кайӑк-кӗшӗк грипӗ пирки те асӑрхаттараҫҫӗ. Шӑтӑк-путӑк вӗри асфальт айне республикӑри ҫулсене йӗркене кӗртме кӑҫал пӗр миллиард ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Тӗрлеме тытӑнсан вунӑ-вуникӗ сехет иртнине те сисмест. Патӑрьелти ӑста пилӗк ҫултанпа йӗппе ҫип аллинчен ямасть. Иртнӗ талӑкра республикӑра коронавируспа чирленисен йышӗ улшӑнмарӗ. Аса илтеретӗп, вӗсем 66-ӑн тата 878 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Чылай чухне ҫакӑ килти майсенче пулса иртет, хӑшӗ-пӗри вара обсерваторсенче пурӑнать. Вӗсенчен пӗрне Лесная сказка санаторире йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех паянхи куна Вӑрмарти тӗп район больницинчи, хулари клиника центрӗнчи тата Иккӗмӗш хула больницинчи корпуссем ятарлӑ йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче пациентсем хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ тата вӑхӑта мӗнле ирттереҫҫӗ, ку ыйтусемпе Елена Дмитриева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Вӑрмар район тӗп больницин пӗрремӗшпе иккӗмӗш корпусӗсенче пурӑнакансем хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Обсерваторта пӗтӗмпе 25 пациент тата медицина учрежденийӗнче ӗҫлекен 20 ҫын. Стационарта вӗсем ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пурӑнаҫҫӗ. Килтен нумайлӑха уйрӑлни кулянтарать ҫынсене. Пушӑ вӑхӑт чылай апла пулин те ӑна усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра алӑ ӗҫпе йӑпанса ларатпӑр. Киле тухасса питӗ кӗтетпӗр. Киле тухас килет. Нумай выртрӑмӑр, спасибо вӗсене пире пӑхнӑшӑн. Пушӑ вӑхӑтра кӑштах кӗнеке вулатпӑр, пур кӗнеки. Нумай вулаймастпӑр, куҫ курмасть лайӑх. Вӑрмар район больницин уйрӑмӗсене унти пӗр пациентӑн коронавирус пулнине ҫирӗплетсен карантина хупнӑ. Ҫавна май учрежденире обсерватор йӗркеленӗ. Медицина ӗҫченӗсем ӗҫ кунне планеркӑран пуҫлаҫҫӗ. Унта вӗсем ӗҫ кунӗн планне пӑхса тухаҫҫӗ, Тухтӑрсем икӗ уйрӑмӗнче те ирхи обход тӑваҫҫӗ, медицина сестрисем тухтӑрсем панӑ хушусене пурнӑҫлаҫҫӗ. Пуринне те температура виҫеҫҫӗ, уколӗсене те тӑваҫҫӗ, чирлисемпе калаҫусем ирттереҫҫӗ. Иккӗмӗш терапи уйрӑмӗнче турра кӗл тумалли вырӑн та пур. Ирлӗ-каҫлӑ унта кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра медицина ӗҫченӗсем алӑ ӗҫӗпе, хӑйсен тавра курӑмне ӳстерессипе ӗҫлеҫҫӗ. Чирлисем вара тӗрлӗ хаҫат-журналсем, кӗнекесем вулаҫҫӗ, алӑ ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ. Унта пурӑнакансен кӑмӑлӗсем лайӑх. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫавӑн пекех Шупашкарти клиника центрӗн тата хулари иккӗмӗш больницӑн корпусӗсене хупнӑ. Унти ҫынсене килӗсене хӑҫан ярасси паллӑ мар. Ытти уйрӑмсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Коронавирус сарӑласран ахальтен мар республикӑра ҫирӗп йӗркесем йышӑннӑ. Урӑх ҫӗршывран таврӑннӑ граждансене вунтӑватӑ кун килте карантинра лармалла. Ҫав вӑхӑтра вӗсен сывлӑхне тухтӑрсем тӗрӗслеҫҫӗ, темиҫе хут анализ илеҫҫӗ. Енчен те ҫын вируспа аптранине палӑртсан ӑна больницӑна куҫараҫҫӗ. Унпа ҫыхӑну тытнисене те тӗплӗн сӑнаҫҫӗ. Чирлисене тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Сӑмах май, республикӑра ҫак амакран икӗ ҫын сывалнӑ. Аптекӑсем, апат-ҫимӗҫ сутакан лавккасем малтанхи пекех ӗҫлеҫҫӗ. Культура, спорт, юрӑ-ташӑ ӗҫ-пуҫне ирттерме чарнӑ. Больницӑсенче графикпе килӗшӳллӗн йышӑнаҫҫӗ. Ҫапах та ҫынсене хальхи вӑхӑтра сиплев ҫурчӗсенче сахалрах пулма ыйтаҫҫӗ. Енчен те шӑнса пӑсӑлсан, температура хӑпарсан тухтӑра киле чӗнсе илмелле. Ӗҫлеме пултарайманни ҫинчен калакан документа та онлайн тума пулать. Коронавирус ыйтӑвӗсемпе Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн тата Сывлӑх сыхлав министерствин хӗрӳ линисем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе шӑнкӑравласа кӑсӑклантаракан ыйтусене пама ытти ҫӗршывра е регионта пулнӑ ҫынсем тӑван тӑрӑха таврӑнни пирки пӗлтерме пулать. Вирус ересрен вара пурин те ансат йӗркесене пӑхӑнмалла. Обществӑллӑ вырӑнсенче пулмалла мар. Пӗрремӗш, медицина маскӑсене тӑхӑнмалла, уна виҫи икӗ-виҫӗ сехетре улӑштарса тӑмалла. ОРВИ чирленӗ чирлекенсемпе ҫын сунаслать пулсан, е ӳсӗрет, е сӑмса юхтарать пулсан, пӗр пӳлӗмре ҫавсем ҫынсемпе пулмалла мар. Тата Тултан кӗрсен е ҫынпа тӗл пулсан, е апат ҫиес умӗн яланах алӑсене супӑньпе ҫумалла. Нихӑҫан та алӑсене ҫумасӑр пите тата куҫа тытмалла мар, мӗншӗн тесен чир риски ӳссе пырать. Май пур тӑрӑх килте тата чи кӗске ҫулпа таса сывлӑшпа ҫӳреме тӑрӑшмалла. Вирус чирӗпе ҫав хушшинче коронавирус чирӗпе чирлес мар тесен ятарласа лайӑх апат ҫимелле, вӑхӑтра канмалла. Ӗҫе ҫӳренӗ чухне уҫӑ сывлӑшпа ҫӳреме тӑрӑшмалла. Тӗп йӗрке вара палӑртатпӑр, чир сарӑлнӑ вӑхӑтра май килнӗ таран килтен тухмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вероника Павлова. Коронавируспа чирленисенепе ӗҫлекен медиксене хушса тӳлеме Чӑваш Ене федераци центрӗнчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пирки калакан хушӑва ҫӗршыв премьер-министрӗ Михаил Мишустин алӑ пуснӑ. Раҫҫей правительствин резерв фондӗнчен пӗтӗмпе 45 миллиард тенкӗ уйӑраҫҫӗ, вӗсенчен пӗр миллиард ҫурӑ Атӑлҫи тӑрӑхне. Пирӗн республикӑна уйрӑммӑн илсен 79 миллион тенкӗ тивет. Округра чи пысӑк транш Пушкӑртстана тивӗ, 249 миллиона яхӑн. Чи сахалли 42 миллион ытла Мордва Республикине. Мускав ҫапла майпа халӗ уйрӑмах йывӑр тивекен тухтӑрсене пӗрремӗш хут мар хавхалантарать. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсене пӗр миллиард ытла уйӑрнӑ. Чӑваш Ен ун чухне 48 миллион илнӗ. Тӗнчипе ханлӑ сарӑлнӑ чир ытларах ватӑсене ҫулӑхассине кура аслӑ ӑрурисене килтен тухса ҫӳреме чарнӑ. Ҫав хушӑрах 65 ҫултан иртнисене кулленхи пурнӑҫра мӗнле таварсем кирлӗ пулма пултарассине те шута илнӗ. Вӗсене пулӑшас ӗҫре волонтерсем кӑна мар, халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрсенчи специалистсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Социаллӑ центрӑн хӗрӳ лини телефонӗ пуш уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствинче шӑнкӑравсен шучӗ кунран-кун ӳссе пынине калаҫҫӗ. Ҫак кунсенче пилӗкҫӗр енне шӑнкӑравлавсем пулчӗҫ ватӑ ҫынсем хӑйсене пулӑшу пама ыйтма. Вӗсем хушшинче виҫҫӗр патне ӗнтӗ вӗсем тӗрлӗ апат-ҫимӗҫсем килесе килмелли пирки. Ытти зонӑкӑсем вӗсем, ытти шӑнкӑравлусем вӗсем тӗрлӗ ыйтусемпеле хӑйсене пулӑшу илме, тӗрлӗ консультаци парас пирки ыйтусем пачӗҫ. Шупашкарта хӗрӳ линипе килекен шӑнкӑравсене ултӑ бригадир йышӑнать. Вӗсем ирхи тӑххӑртан пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене тӗрлӗ ыйту хумхантарать. Пӗр вӑхӑт маскӑсем ӑҫта туянма май пурри пирки ыйтакан йышлӑ пулнӑ. Сывлӑхӗ хавшанине туйса илекенсем те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Вӗсене килтен тухмасӑр тухтӑрсене кӗтсе илме сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май, участокри врача та тепӗр чух вӗсемех чӗнсе параҫҫӗ. Апла пулин те социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта ӗҫлекенсен тӗп тивӗҫӗ – 65 ҫултан аслӑраххисене апат-ҫимӗҫ, кулленхи кирлӗ ытти тавар, эмел ҫитерсе парасси. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ватӑ ҫынсем патне вӗсен заявкисемпе апат-ҫимӗҫсем илсе пырса пама. Апат-ҫимӗҫ илсе кайсассӑн вӗсене ытти пулӑшусем кирлӗ пулсассӑн ытти пулӑшусем те пулӑшаҫҫӗ пирӗн хӗрсем. Яланах ӗнтӗ хӗрсем те калаҫҫӗ, киле пырсассӑн ватӑ ҫынсене килтен тухмалли тухма кирлӗ мар ҫинчен татах тепӗр хут аса илтеретпӗр теҫҫӗ. Ытларах ӗнтӗ тӑвансемпе те хутшӑнма юраманни ҫинчен каласа паратпӑр теҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе е эмеле ватӑсен укҫипе туянаҫҫӗ, килне тӳлевсӗрех ҫитерсе параҫҫӗ. Сакӑрвунӑ ҫула ҫывхаракан Эльза Васильева пӗчченех пурӑнать. Ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмаллине пӗлсе тӑрса килтен тухса ҫӳремест. Ирхине хӗрӳ лини телефонӗ ҫине шӑнкӑравласа хӑйне мӗнле тавар кирлине пӗлтернӗ те кӑнтӑрла тӗлне центрта ӗҫлекен ун патне ҫитнӗ. Хӗрача килчӗ-ха вӑн. Спасибо куна килсе питӗ спасибо. Тухмастпӑр ҫав килте ларатпӑр. Киле килсе пани лайӑх ӗнтӗ, конечно. Урама тухмастпӑр ҫав. Килте ларатпӑр. Хальхи вӑхӑтра килтен тухмасӑр ларакансене пулӑшу кирли пирки хӑйсемсӗр пуҫне тӑванӗсем е кӳршисем шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Унӑн номерне эсир экран ҫинче куратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Паян коронавирус сарӑлассине хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штабӑн ӗҫлӗ ушкӑнӗ черетлӗ тӳрӗ лини ирттерет. Ӑна Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева ертсе пырать. Ыйтусене 12 сехетрен пуҫласа 13 сехетчен 26 00 36 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Тӳрӗ линие телевиденипе тата радиопа трансляцилеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Ютубра тата пирӗн компанин сайтӗнче курма пулать. Унчченхи ҫакнашкал калаҫу вӑхӑтӗнчи чи анлӑ сарӑлнӑ ыйтусен хуравӗсем. Пӗтӗмлетӳсене «Время помогать» сайтра вырнаҫтарнӑ. Халӗ пасарсенче чӑх-чӗп, хур-кӑвакал сутакансене тӑтӑшах курма пулать. Анчах вӗсем ытти тӑрӑхран кӳрсе килнӗ чирлӗ чӗпсем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа килти кайӑка ятарлӑ вырӑнсенче кӑна туянмалла тата сутуҫӑн ирӗк паракан документсем пулмалла. Алена Артемкина тӗплӗнрех. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ хӑрушӑ чирсен йышӗнче. Вӑл ҫынна та ерме пултарать. Ҫак инфекцин витӗмне пирӗн республикӑра туйса курнӑ ӗнтӗ. 2018 ҫулта Чӑваш Енри сакӑр районта карантин пулнӑ. Ун чухне Патӑрьел, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Комсомольски, Елчӗк, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртнӑ. Инфекци пирӗн республикӑна Ростов облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ чирлӗ чӑхсемпе ҫитнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Карантин ял хуҫалӑх организацийӗсемпе уйрӑм хуҫалӑхсене самай тӑкак кӳнӗ. Вӗсен аш-какая, чӑх-чӗппе ҫӑмартана тӗп тума тивнӗ. Пӗлтӗр, ҫулла пуҫланиччен, 660 пин ытла килти кайӑка прививка тунӑ. Вӗсене тӳлевсӗр патшалӑх шучӗпе вакцинациленӗ. Ҫавна май паянхи кун ку енпе лару-тӑру лӑпкӑ. Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейӗпе те кайӑк-кӗшӗк грипне тупса палӑртман. Апла пулин те асӑрхануллӑ пулмалла. Чӑх-чӗпе ятарлӑ вырӑнта кӑна туянмалла. Паянхи кун вӗсем республикӑра 28. Кайӑк-кӗшӗк килсе ҫуркунне сутакансем нумай. Ҫынсен ӗнтӗ ытларах пурин те ҫак ветеринарлӑ ветеринар сопроводительный документсем те пӗр ҫавсене ыйтмалла. Кайӑк-кӗшӗк сутакансенчен унсӑр пуҫне кашни районта, кашни хулара площадкӑсем йӗркеленӗпӗр. Пурте пӗлетпӗр, 2019 ҫулта ҫак площадкӑсенче илме тӑрӑшмалла ытларах килсе сутакансенчен мар. Кайӑк-кӗшӗке грипп ересрен сыхласси паян уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ахаль те коронавируса хирӗҫ кӗрешме тивет. Тата тепӗр чир сарӑлсан лару-тӑру пушшех йывӑрланать. Ку инфекци кӑнтӑртан вӗҫсе килекен кайӑксенчен ерме пултарнине шута илмелле. Килти кайӑк-кӗшӗке тытнӑ чухне те ӗнтӗ урама кӑларса ярса тытмалла мар. Килти хамӑрӑн картишӗнче кӑна, килти пахчара тепӗр ӗнтӗ Ун ҫинчен те манмалла мар, ҫитес вӑхӑтра халӑх патне кӑҫалхи ҫул ҫак карантин вӑхӑтӗнче, коронавирус вӑхӑтӗнче мӗнле кӑштан тӗрӗсрех кайӑк-кӗшӗк илме пултарнине халӑх патне ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Ҫулсерен Чӑваш Енри инкубаторсенче 2 миллиона яхӑн чӑх, кӑвакал, хур чӗппи кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх организацийӗсенчен кайӑк-кӗшӗк туянса халӑха сутакан усламҫӑсен кашни утӑмне тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫавна май вӗсем ятарлӑ вырӑнсенче кӑна сутӑ тунӑ. Кӑҫал та ҫак ӗҫе асӑрхаса тӑрӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Канаш, Вӑрнар, Шупашкар, Йӗпреҫ районӗсенче йӗркене пӑсакан усламҫӑсене асӑрханӑ. Вӗсене суту-илӳ тума чарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов. Кӑҫал хӗлле те йӗпе-сапа пулнӑран республикӑри ҫулсем самай сиенленнӗ. Ҫавна май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Транспорт министерствине ҫул-йӗре юсассине ытларах тимлӗх уйӑрма хушнӑ. Подрядчиксем хӑйсен тивӗҫне мӗнлерех пурнӑҫланине яваплӑ ведомствӑри специалистсем тӑтӑшах вырӑна тухса тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӗҫлӗ ҫӳревсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Атӑл Сӗнтӗрвӑрри ҫула юлашки хут 2006 ҫулта юсанӑ. Ун чухне Сӗнтӗрвӑрринче Республика кунне паллӑ тунӑ. Ку лаптӑка тӑватӑ ҫулта пӗрре тимлемелле пулнӑ. Анчах та рабочисем тепӗр хутчен ҫак вырӑна чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул тултарнине уявлама хатӗрленнӗ май кӑна ҫаврӑнса ҫитнӗ. Воддорстрой пӗрлешӳ тӗп инженерӗ Леонид Евдокимов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кунти юсав вӑхӑчӗ тахҫанах иртсе кайнӑ. Халӗ рабочисем шӑтӑк-путӑка тасатаҫҫӗ. Унтан вӗри асфальт хурса саплаҫҫӗ. Ҫапла пурӗ 5 ҫухрӑм йӗркене кӗртмелле. Республикипе илес пулсан паянхи кун пирӗн вот Шупашкар районӗнче ӗҫлепӗр, Красноармейски районра ӗҫлепӗр, Шӑмӑршӑ районӗнче ӗҫлепӗр, Патӑрьел районӗнче ӗҫлепӗр. Кӳкеҫ Тутаркасси Сӗнтӗрвӑрри ҫул лаптӑкӗнче те Воддорстрой пӗрлешӳри специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсемех 2017 ҫулта кунта тӗп юсав тунӑ, тӑватӑ ҫуллӑх гаранти панӑ. Кӑҫал хӗлле асфальт ытлашши сиенленмен, ҫапах та кӑлтӑксем пур. Ҫул ҫинче урлӑлла йӗрсем, ҫурӑксем тухаҫҫӗ. Вӗсене эпир ҫитес вӑхӑтра саплаштаратпӑр. Республика ҫулӗсене пӑхса тӑма кӑҫал 700 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тата хушма 320 миллион тенкӗ муниципалитетсенчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртме ярӗҫ. Укҫана мӗнле тӑккаланине асӑрхаса тӑма республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Транспорт министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Осипов каланӑ тӑрӑх, паянхи куна 15 пин тӑваткал метр ҫул юсанӑ. 18 пин тонна асфальтпа бетон хутӑшӗ усӑ курнӑ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал шӑтӑк-путӑк шучӗ 10 хут ӳснӗ. Подрядчиксем кӑрвач уйӑхӗнченех ӗҫе пикеннӗ. Ҫулталӑк вӗҫне республикӑри ҫул-йӗрӗн 46 проценчӗ нормӑна тивӗҫтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров. Ялсенче юр кайсанах кил-ҫурт таврашне йӗркене кӗртесси вӑй илет. Нумайӑшӗ хӗл каҫа пухӑннӑ ҫӳп-ҫапа тата типнӗ курӑка ҫунтарса яраҫҫӗ. Анчах та пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан инкек тухма пултарать. Гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн кӑтартӑвӗпе республикӑра ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак сӑлтавпа 151 хут ҫулӑм алхаснӑ. Чи нумай тӗслӗх Улатӑр, Канаш тата Шупашкар районӗсенче шута илнӗ. Аса илтеретӗп, ҫак уйӑхӑн тӑваттӑмӗшӗнчен Чӑваш Енре пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке вӑя кӗнӗ. Ӑна пӑсакансене административлӑ явап тыттараҫҫӗ. Граждансене 4000, яваплӑ ҫынсене 30 000, тӗрлӗ пӗрлешӗве вара 400 000 тенкӗ таран штрафлама пултараҫҫӗ. Тепӗр чухне ҫурт-йӗр тӑвакансем ҫӗр чавма пуҫласан истори пӗлтерӗшлӗ тупра тупаҫҫӗ. Кун пек чухне культура палӑкне те упраса хӑварма май тупас, малтан палӑртман кирлӗ экспертиза ирттерсе пысӑк тӑкак та курас мар тесен мӗн тумалла? Правительство ҫуртӗнче ҫак ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Археологи палӑкӗсем саккун тӑрӑх федераци пӗлтерӗшлӗ тупра шутланаҫҫӗ. Эппин вӗсене патшалӑх упрать. Хальччен тупса палӑртнӑ мӗнпур истори еткерне ятарлӑ реестра кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк ҫурт хӑпартма тӗв тунӑ кирек хӑш инвестор та унпа малтанах паллашма тивӗҫ, тесе шутлать культура министерстви. Тата ҫав ҫӗр лаптӑкне патшалӑхӑн историпе культура экспертизи витӗр кӑлармалла. Унсӑрӑн проектпа смета хучӗсене ырласа йышӑнмӗҫ. Документсем тӑрӑх нимӗн те пулма кирлӗ мар пек. Анчах ҫурт-йӗр хӑпартакансем ҫӗр чавнӑ чухне пӗр-пӗр истори пӗлтерӗшлӗ вырӑна пырса тухаҫҫӗ пулсан мӗн тумалла? Сӑмахран, виҫӗм ҫул Шупашкарта ӗлӗкхи Красноармейски урамӗнче 19-мӗш ӗмӗрти кирпӗч тротуар тупӑннӑ. Республикӑн культура министерстви Чӑваш Ене археологи тӗлӗшпе сахал тӗпченӗ тесе палӑртать. Пӗлтӗр тӗслӗхрен ку енӗпе 360 ыйту килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине хурав пама май пулман. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ене археологи тӗлӗшпе тӗпчес ыйтӑва ырларӗ. Ҫак ӗҫе системӑллӑ, саккуна пӑхӑнса, комплекслӑ пӑхса пурнӑҫа кӗртесчӗ терӗ. Ҫак карттӑна республика ертӳҫи хушнипе строительствӑпа культура министерствисем пӗрле тепӗр уйӑхран хатӗрлесе ҫитерӗҫ. Паянхи кун ҫӗр лаптӑкӗн историпе культура экспертизине Раҫҫей культура министерствин аттестациленӗ ӗҫченӗсен кӑна ирттерме ирӗк пур. Пирӗн республикӑра ун пек экспертсем ҫук. Археологсем те сахал. Вӗсен Мускав, Йошкар-Ола, Саратов, Хусан хаклавҫисемпе ӗҫлеме тивни ахаль те йӳнӗ мар тӗпчевӗн хакне пушшех ӳстерет. Олег Николаев аккредитациленӗ экспертсем хамӑр республикӑра та пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Евгения Зиновьева, Виктор Степанов. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти библиотекӑра анлӑ юсав пырать. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех кил-ҫуртне хӑй аллипе тӗрленӗ ӳкерчӗксемпе капӑрлатнӑ маҫтӑрпа паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Ломит спину, болит голова, ноют суставы. Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей Сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. На постоянную работу требуются швейно, прямострочные машины и оверлок. Оплата ежедневная. Телефон 44 46 07. Продукты, не выходя из дома, из Атлашева доставляет свежее мясо, мясные полуфабрикаты, молоко, молочные продукты, выпечку. И все это собственного производства. Закажите на изотлашева.ру. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Меня зовут Артем. Мы с Валей познакомились в институте. Дружили, потом съехались. Я думал, что я ее люблю, но она уехала по работе на два месяца, и я понял, что просто не могу без нее жить. Валя, привет. Привет. Я очень соскучился, жду тебя. Скоро буду. Я уже билеты купила. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя. Очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей Сервис. Удобно заказать на сайте anteyservice.ru. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Регион ертӳҫин пуҫарӑвӗпе ҫак эрнере управлени ушкӑнӗ тата ҫамрӑк лидерсен команди конкурссем пуҫланаҫҫӗ. Унта хутшӑнма кӑмӑл тунисене «Лидер» пӑнчӑ кап пӑнчӑру электронлӑ платформӑра кӗҫнерникун регистрацилеме пуҫлаҫҫӗ. Правительствӑра ҫапла майпа ертӳҫӗсен резервне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Олег Николаев уйрӑмах районсенче ку конкурссене тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Унӑн сӑмахӗпе ялсенче те пуҫаруллӑ, хастар ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑк нумай. Шӑпах вӗсене вырӑнти пуҫлӑхсен ҫул уҫма пулӑшмалла. Асилтеретӗп, управлени ушкӑнӗ конкурса 55 ҫул ҫитичченхи пултаруллӑ ертӳҫӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫамрӑк лидерсен командине вара 35 ҫултан аслӑ мар ҫамрӑксем. Вӗсен официаллӑ сайтра регистрациленнипе пӗрлех видеопрезентаци вырнаҫтармалла, темиҫе тест витӗр тухмалла тата дискуссине хутшӑнмалла. Заявкӑсене ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти библиотекӑна культура наци проекчӗ пулӑшнипе тӗпрен ҫӗнетме йышӑннӑ. Юсав унта пӗлтӗр пуҫланнӑ кӗнекесен упранакан фонда йӗркене кӗртнӗ ӗнтӗ, халӗ ытти пӳлӗме ҫӗнетеҫҫӗ. Библиотекӑри юсав валли иртнӗ ҫул район хыснинчен 500 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Унтан федераци конкурсне хутшӑнса Муркашсем ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Ҫавна май вулав ҫуртне ҫӗнетме 5 миллион тенкӗ выляса илнӗ. Ҫурт 120 тӑваткал метр ытла. Строительсем кунта тепӗр хушма пӳлӗм, курав вырӑнӗ тусан вӑл тата пысӑкланӗ. Мӑн Сӗнтӗрсем кӗнеке-журнал вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Библиотекӑра яланах ҫын пур. Мӑн Сӗнтӗр библиотеки 13 ял вулакансене тивӗҫтерсе тӑрать. Ҫулталӑкра кунта 1800 ытла вулакан килсе тӑрать. Ҫынсен тӗрлӗ категори библиотекӑри тӗрлӗ клуб ӗҫне хутшӑннӑ. Компьютер ӑсталӑхне алла илме ман компьютер кружока, литературӑпа пултарулӑх клубне, шашкӑпа тата шахмат вӑййисене килӗштерекенсен клубне, ветеран клуба тата ыттине те. Библиотекӑра нумай функциллӗ центрӗн чӳречи ӗҫлет. Библиотекӑри кашни пӳлӗме ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтерӗҫ. Техника базипе кӗнеке фондне те пуянлатӗҫ. Проект хатӗрлекен дизайнерсем ӑна ҫапла кураҫҫӗ. Мӗн пулӗ-ха ҫӗн библиотекӑра? Кунта ӑс-тӑн центрӗ, информаци центрӗ ӗҫлеме тытӑнмалла. Тӗрлӗ категори ҫынсем валли хӑтлӑ вулав пӳлӗмӗ туса хураҫҫӗ. Вӑлах кинозал та пулса тӑрайрать. Юсавччен коридорта ял ҫыннисемпе шкул ачисен картинисем ҫакӑнса тӑнӑ. Кӗҫех вӑл паламалла мар улшӑнӗ. Кунти линолеума улӑштармӗҫ. Сӑмах май, урайне ҫичӗ ҫул каялла тӗпрен ҫӗнетнӗ. Хальлӗхе стенасене якатаҫҫӗ, мачча сӑрлаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫе кӑҫал ҫулла вӗҫлеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина. Кашнинех тӗп ӗҫсӗр пуҫне чун туртакан, алӑ пыракан тепӗр йӑпану пур. Вӑл ҫынна хавхалантарса уйрӑм киленӗҫ кӳрет, пурнӑҫне илемлетсе пуянлатать, сывлӑхне ҫирӗплетсе ӗмӗрне тӑсать. Пирӗн тепӗр сюжет пилӗк ҫултанпа аллинчен йӗппе ҫип яман ӑста ҫинчен. Патӑрьелӗнче пурӑнакан Кудрявцевсен кил-ҫуртне кӗрсен хӑвна чӑн-чӑн чаплӑ картина галерейине лекнинех туятӑн. Ҫак асам тӗнчине ертсе кӗрекенни кил хуҫи мӑшӑрӗ Светлана Николаевна Кудрявцева. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 38 ҫул районти тӗрлӗ ҫӗрте тӗп бухгалтерта ӗҫленӗ Светлана Николаевнӑна ку таврара аван паллаҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йыттине алран яманскере ӑста пек те пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек ытарайми тӗрӗсем илеме юратакансене лӑпкӑ хӑварма пултараймаҫҫех. Ӑна кура хӗрӗ те, йӑмӑкӗ те, кӳршӗри хӗрарӑмсем те иленсе кайнӑ иккен. Пӗр хутран тепӗр хута хӑпарса анатӑн-и е пӳлӗмрен пӳлӗме ҫӳретӗн, Кудрявцевсен ҫуртӗнче ҫенӗк алӑкӗнчен пуҫласа мунча алкумӗ таранччен тӗрӗ. Хӑш вӑхӑтра ӗлкӗрет пысӑк хуҫалӑх тытса тӑракан кил хуҫи арӑмӗ, кӑна хӑй кӑна пӗлет. Каҫхине лараймастӑп, мӗншӗн тесен ирхине тӑратӑп. Ир, ир енне вара все. миҫе ҫитне те пӗлместӗн, тӑмасӑр ӗҫлен. Вӑл ирхи ӗҫ ҫампа калаҫнӑ ӳсӗмлӗ тесе. Ирхине нумайрах ларап эп. Кӑнтӑрла та ларап ӗнтӗ. Пӗр ӗҫ-пуҫ пуҫтарсан мӗн тумалла? Виҫҫӗре те тума пултарап, иккӗре те тума пултарап. Кӑҫан уйӑх килмест тӑрса ларма пултарап. Питӗ лӑплантарать. Питӗ лӑплантарать. Ал пыракан, чуна лӑплантаракан ӗҫе пӗр тытсан тепӗр чухне вунӑ-вуникӗ сехет иртнине те сисмест-мӗн Светлана Николаевна. Ҫак ӳкерчӗке тӗрлесе пӗтериччен, сӑмахран, унӑн 6000 чикӗм тума тивнӗ. Хӑйне килӗшнӗ ӳкерчӗксене вӑл интернетра суйласа ҫырӑнса илет те пӗр тӗрри пӗтеспе тепри почта урлӑ килсе те ҫитет. Пейзаж, натюрморт, портрет е паллӑ художниксен хайлавӗсене ӳкерсе илни пурте кӑмӑлне каять. Питӗ ҫинче тӗрӗ, ытти вӗтӗ шӑрҫа. А мӗншӗн тесен, а мӗншӗн тесен пите шӑрҫапа кӑлараймастӑн, хитре тухмасть. Кӑната ӑна миҫе раз сӳтен. Телевизорпа мӗнле курӑнӗ калаймастӑп, анчах кунта куҫа питӗ хӳхӗм курӑнать вара. Капӑр хашаксемпе тӗрлемелли, ҫыхмалли хатӗрӗсене, ҫиппе вӗтӗ шӑрҫине Светлана Николаевна Шупашкара кайса туянать. Юлашки вӑхӑтра вӑл чӑваш халӑх тумӗпе, хӗрарӑм капӑрлӑхӗпе интересленме пуҫланӑ та хушпу тухья, масмак мӑйҫыххи таврашне илемлетмелли тенкӗсене Балтаев ӑстасенчен илнӗ. Тӗслӗх вырӑнне асламӑшӗнчен юлнӑ эрешсем. Ҫак сурпан 1897 ҫулта ҫуралнӑ асламӑшӗнчен юлнӑ чи паха парне. Кӗсем пирсем. Вӗсене хӑйсем тӗртнӗ. Акаккӑсе тоже ӗлӗкхи вӑхӑтра каласа паратчӗ вӑл. Ҫаксене пӗветнӗ и кайран вара ҫакӑнта тӗрленӗ. Пӗр пӑхсассӑн мӗнле ӗҫ вӑл? Вӗт ҫеҫ вӗт машина пек ҫӗленӗ. Алӑ вӗҫҫӗн. Алӑ вӗҫҫӗн ҫӗленӗ ҫакна. Шӑрҫа пек. Шӑрҫа пек вӗт ӗнтӗ. Виҫ каласассӑн. Пӑхса. Машин Тӗрри те. Тӗрри те вон. Ик айккипе пӗр пек. Пире асанне кукамайран юлни мӑнуксене куҫтӑр, тет Светлана Николаевна Чӗмпӗрте пурӑнакан ывӑлӗн ачисене чӑваш культурипе паллаштаракан тум-юм, тӗрӗ-эреш парса янӑ май. Хӗр пӗрчисене хӑй пиллӗкре чухне тӗрленӗ пӗрремӗш ӗҫне кӑтартса тӗлӗнтерет. Унӑн хайлавӗсем час-часах Патӑрьелти тата Шупашкарти наци библиотекинчи куравсене хутшӑнаҫҫӗ, ҫулсерен районти Акатуй-Сабантуя илем кӳреҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров. Малалла ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сыв пулашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.